Atongeria ba ndini kuuma Igembe ni baritite mataro kiri mwingi na kuboria thigunkuni indi batikethira baitonyera ki mitugo iria itiagirite yerio ya kunyunchua biumaramari na kinya utumiri bwa ndawa ingi cia mbugita. Baugite antu babaingi bethira nindi baitonya miene na rungu rwa riitwa ria thionku ati abokenera indi nyumene bakethira bakwirira. Dennis Mugendi na utwachio. Akari bagikunguraga mambura ja thigunku ya Krismas, itucemanitie na akuru bathatu, nthumba cia Murungu iria iri na ruteto na utaro kiri antu. Christmas ni birthday huwa tunasherekea ya mmoja ambaye alizaliwa, naye ni Yesu Kristo. Na twisherekea birthday ya Kristo, tubati kumenya nata tumisherekea. For one, weta birthday ne muntu, utibati wita gutonya, kana muntu atita itonyithie na ambiria kubwithia biria akwenda. So, inya birthday ya Kristo nubati kumenya wisherekea na ati usherekea, ni mbi biendekanaa kwi, ndwimbo iriku ciendekaa kwinwa, na ni mirire iriku yendekaa. Gintu kia mbere, Kristo eire nontu bwa kwonokia. So, mantu jamwe jaria antu babwithacia katika jina la Christmas. Inya wita kuleba, inya wita kurwa, utumira mbeca, yonge ndaibitue akiuga, uni mbambira cia kunyua, ntuku ya mbere ya kiumia, mwanka nkathiria kiumia nyunya. Ndaigua muntu ubire akwaria ati kumimbia akua, nontu Kristo ateyire kenda antu baleba, Kristo ateyire kenda antu beta kubwithia binge, na kwi bangi nao batichie uma bwa nteto buu atweta uciara Kristo. Kristo kaciarirwe, na thaai munene tutita uciara Kristo, atwitaga kurikana Kristo naciarirwe. Ita riri kinya ria Disemba gwatuika antu bagutekwa ni keno mbalimbali bia nthiguru, na bakathama kanisene watiri mainya igita riria babati kwithwa bai kanisene baichwa wathi bwa Murungu, watirima aana bau nirio beeyire kujiunganisha na mantu ya nchobi na ulevi na haswa moritani ya mathuku. Bari na matui baigue, ruu niru ruteto rwatumiria kiri kirindi. Sometimes itukusimisuse mono. Twasimisuse, ukethira kamwari ka form 1, form 2, form 3, form 4. In the name of hustle, in the name of hustle, ugeta mbaene. In the name of hustle, ugaikua nditi mukuru wa nthuki cia bagu. In the name of hustle, ugeta, bamita ange mbats, ange mbats, ange mbats. Kitu kama hiyo. Bugeta, yani kathwa ni ka birthday, bugeta antu. Ugeta ukanyua nchobi utanyua, ukanyua bangi utanyua, ukanyua ndawa cia kulevya kinya aciari baku batanyua, niuntu thaa ii ciriendwa kinya bioskini, ciriendwa kinya mirangone yetu. Everybody enacio, turianda kinya ndwegone. Na at the end of the day, ukathukia maisha jaku. Ndienda ukwira atiri, thigunku ikeja, lakini umenye no igutige na thina, igutige na mwana utikumenya ithe. Number two, igutige na murimu, ukue utheri. Number three, igwikire kironda gitikorora, ukarikana the year 2023, ukarira. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.